12, Manuscript Release, volume 14, page 175, paragraph 1. Ndi kwabwino kwa iwe kuti ukasake ndithu umodzi, ndipo mu umodzi umenewo udzayankha pemphero la Yesu Khristu, pemphero limene lili ndithu ndi zambiri zolephera ife komanso zotonthoza, monga ngati Yesu Khristu amene akutitumikira ife kumwamba. Khristu nthawi zonse akugwira ntchito kuti akagwirizise anthu ake pamodzi, ndipo pachifukwa chimenechi ufunika akhale umodzi kumwamba ndi ifenso, tifunika ikhalenso umodzi ndi kumwamba pamene tikusakasaka kuti tikhale umodzi mu chikhulupiriro ndi mu zochita zathu. So quote imene imagwirisira ntchito as backup kunena kuti no, one true God kubwesa kulekana, sitiso mmodzi chikhulupiriro. So pachifukwa imeneyo tisakambiranso za one true God. So quote imene imagwirisira ntchito kwambiri ndithu, nditifuna ndingosaka umodzi basi. Okay, tiye tipitirizeni. One palinso quote ine imagwirisira ntchito mofanana motero, koma imagwirisira ntchito ili iseke pakamwa pa anthu. Acts of the Apostles, page 51, paragraph 3, ndi Acts of the Apostles, page 52, paragraph 1. Tiyamba kuwerenga Acts of the Apostles, page 52, paragraph 1. Anawo kuti no, khalidwe la Mzimu Woyera ndi chinsinsi, anthu sangathe kufotokozera ichi chifukwa si Mulungu sanazivumbulutse kwa iwo. Anthu okhala ndithu ndi maganizo odabwitsa adzatenga malemba osiyanasiyana ndiwayika pamodzi kuti zikapangise ona kuti no, maganizo amene ali nawo akalimbike. Koma izi zisiku sizikulimbisa mpingo iyayi. Mapeto ake tifuna nayo kuti pokhuza ndi ziphunzitso zotenozi zimene zili zinsinsi, munthu akuyenera kungokhala chete. Ndetikayenganso ene pa Acts of Apostles, page 51, paragraph 3, anawo kuti no, sikofunika kuti iwe ukathe kumvetsetsa ndi kufotokoza chimene Mzimu Woyera ali. Khristu akutiuza ifuna tino Mzimu ndiye nkhoswe, Mzimu wachonadi umene utuluka kuchoka kwa Atate. Ndipo wafotokozeratu kufotokoza Mzimu Woyera kuti mu ntchito imene akufunika azasogoze anthu onse kuchoonadi, ndipo sazayankhula za iye mwini, Yohane 15 verse 26. So Acts of the Apostles, page 51.2, ikufotokoza choncho. Ndi anthu akawerenga choncho mati mwaona nkhani iyi ndi chinsinsi, akulenewo mukufotokoza kuti je mulakwisa, nkhani ndi chinsinsi, sitifuna zikamberanso nkhani ziti zimenezi. So iyi imakhala attitude ya makosana ambiri. Komano tikaona ma quotes atatu amene tawerengawa ali ndi context yake. Kodi anayamba bwanji? Kodi Ellen White anagwiritsa ntchito motani? Mafuna ife tione pamenepa nena kuti mbiri yake ndionena kuti panali mbale ena ake amatchedwa kuti Chapman, amene anali waku Petoskey, Michigan. Zinachitika zimenezi mu June 11 1891. Ndiye anamulembera kalata imene ma compilers anayika heading inati no, kufunikira kwa mgwirizano ndi umodzi zimene ndi chinsinsi. So compilers anapanga add image. Komano nkhani ndinena kuti no, kalata imene ipezeka mu Manuscript Releases, volume 14, page 175. Lero nana kuti no, tikamaona Acts of the Apostles, Acts of the Apostles ikubwera mu chaka cha 1911. Okay, mwanjira ina Acts of the Apostles ikubwera zaka 20 zitadusa. Okay, ndiye tikakaona bwinobwino mu kalata imeneyi timatha kumvetsa kunena kuti no, akamati zimwera ndi chinsinsi amatanthauza chani. Fana kuti no, nthawi zina Ellen White akamalemba amakhala olemba makalata ambiri ndi zina zotero. Nde akamalemba buku amatenga ma quotes ama sources ake osiyanasiyana amene analemba mbuyo, mwina makalata ena analemba ma newspaper ampingo ndi zina zotero. Amatenga ma sources osondekera pamodzi kulemba buku lake. Ndiye tifuna tionena kuti no, amene ankalemba pafunika umodzi, pamene akuti zimwera ndi chinsinsi, kodi amatanthauza chani? Amagwiritsa ntchito mawu amene amotani? Tiye tionene pamenepa. Kula amene Chapman, ndithu muzaka zimene zambuyozo tinane atuno ndi zaka za 1891, 20 years before Acts of the Apostles, nayenso anagundika ndi ziphunzitso. Ndiye pamenepa pamene akakhala ndi Ellen White, Manuscript Releases, volume 14, page 175, paragraph 1. Now tino ndandira kalata yako imene yalembera June 3. Mukalatayo ukankhula mawu awa: Elder Robinson sakufuna ine kuti ndichoke, koma ndikakamiza kuti ine ndikalowe ndithu mu utumiki wogulitsa mabuku kufika kuti atino conference ithandizane pano ntchito mwa njira ina. Koma andiwuziratu mwamveveve ona atino sanganditomene kuti ndikalalikire uthenga pamene mfundo zina za ine zili chomwecho. Akundiwuza ine kuna kuti ndifuna ndizisinthe kemena kuzikuzanso kuti ndizitha kukalalika kwa anthu. Ndiye akunditchulira ziphunzitso zanga ndizi. Ganizo langa pokhuza Mzimu Woyera osakhala Mzimu wa Mulungu umene uli Mzimu wa Khristu kapena koma kukhala Gabrieli, okay? Ndipo chikhulupiriro changa mu 144,000 kukhala Ayuda amene azamvomereze kukhala Mesiya. Pa mfundo zonse za ma fundamental points ndili ndithu limodzi ndi abalewa. Mwane ndikayesera kuti no, ndikatenge chinthu chimene ndikaonesere kuwala kwatsopano, iwo amene ali atsogoleri, iwo amene sanasankhenso kuti akhale nane pamodzi ndikufufuza nkhani, amakana kuyang'ana mu Baibulo, ndiwo amangonditcha kuti ine ndiye ndi munthu amene ndi ziphunzitso zodabwitsa. So tikamaona Chapman ameneyu anali ndi chiphunzitso chokuti no, Mzimu Woyera si Mzimu wa Mulungu umene uli Mzimu wa Khristu ayi, koma ngelo ndani? Gabriel. Chachiwiri chinacho nakuno amakhulupirira nakuno 144,000 azakhala Ayuda enieni amene azamulendere ndani? Yesu Khristu. So tikutha kuona panali fundo ziwiri zimenezizi Chapman anazigwirisisa, eh? Ndiye tikaona pa fundo zimenezizi, Chapman ananena kuti pa ma fundamental points onse anali ogwirizana ndi azibale ake. Azibale ake ati? Pioneers. So tionana kuti no, tikamakamba za ma fundamental points amene akuatchula Chapman apapa, sizoti ndi zina zake zongodabwisa zimene amazikhulupirira, komano tionana kuno ndi zikhulupiriro zimene zinayamba kulembedwa zaka za 1872, komano zinazatulusidwanso mu 1889 mpaka 1931, ndipo zimenezi zimatuluka mu Yearbook, Seventh Adventist Yearbook, mu chaka cha 1889 mpaka 1931. Anayi ma fundamental principles amenewo, okay? So mona nawo tino eno ati pomuyankha, okay? Manuscript Releases, volume 14, page 177, paragraph, anena kuno abale asazione ngati nkwabwino kuti akangoyima paokha kufikira ataona kuti mfundo zonse zazing'ono akuziyang'ana na wala kufanana. Ngati pa ma fundamental truths anthu akugwirizana, safunika azikangana pa nkhani zazing'ono zimene sizofunika kwenikweni, koma kukhala pa mafunso ovuta oti atamalizira sialisofunikiranso kwina kulikonse, zili ndithu kuthekera kuti zikatenge malingaliro athu kuti tisakangane pa choonadi chenicheni chimene chili chokwanira kuti pulumutsa ife miyoyo yathu. Abale akufunika akhale ndithu ozichepesa kuti asamapitise ndithu nkhani zimenezi ndi zopanda pake zimene iwo okha sangathe kuzimvesesa, komanso mfundo zimene sakuzidziwa kuti ndizoonadi, komanso zimene sizofunika kuti pulumutsa. Pamene pali kusiyana kwa mfundo ngati zimenezizi, tikasiya kuzipereka izo kuti ndizofunikira, izo sichitiranso bwino kuti kulisa ku uzimu wathu ndiponso mumtendere ndi ubale wa Yesu Khristu umene anapereka mwa abale. Mwanjira ina, Ellen White apapa akusimikizana kuti ngati anthuwo akugwirizana pa fundamental truths, izo ndi zabwino, koma ngati pali zinthu zina zimene zizi zing'ono zazing'ono, ndiyoti zilizo zimene sizili ma fundamental truths izo, ona menewe. Mwanjira ina, Ellen White akutha kusiyanisa chimene chili fundamental principle ndi chimene chili side issue kapena chopanda ntchito. So side issue ndi chinthu chimene sichili categorized kapena sichili mu gulu la fundamental principle, pamene fundamental principle ndi zili zofunikira kwambiri. Ndiye tione unatu tikamanga za fundamental principle kamba za yani. Tinakamba kale unatu no, mu SDA Yearbook ya 1889 mpaka na mu zaka zonse zosatira, chaka china chilichonse amatulusa ma yearbook amenewo, ndiye mmene momwe amayikamo ma fundamental principles. Ndiye ma fundamental principles nayi ndithu ndondomeko zimene a SDA amazikhulupirira ndi kuzichita. Ndiye tioneni pamenepa akunena kuti, monga tinanena pena pake, a Seventh Day Adventist alibe mfundo zokuti amayezera munthu kuti alowe mpingo kapena amchose koma Bible creed imene alibe creed ma Bible. Komabe ngakhale zititero, amakhala ndithu amagwirisisa mfundo zina zachikhulupiriro zimene amakhala okonzeka kuti akapereke yankho kwa iwo amene angafune, ndipo mfundo zimene zizi zimene zingatengedwe ngati mwasamali kuti mongochita pang'ono kuti zimene zikusonyeza chikhulupiriro chako. Ndipo pa zimene zizi tikuzowa nawo tino gulu lonse lalikulu limakhulupirira ziti? Zimenezi. So izi zinayi ma fundamental principles amene munthu akhale ndi wa Seventh Day, gulu lambiri, osati aliyense, koma ono gulu lambiri, majority, amakhala kuti ali yani? Ali kugwirizana nazo. Ndine tionene pakuti chani? Point number one, kuti kuli Mulungu mmodzi amene ali ndi umunthu, amene ndi wauzimu komanso analenga zonse, amene ali ndi mphamvu, ali ndi nzeru zonse. Ndi wamuyaya ndipo ali ndi nzeru zamuyaya, ndi woyera, ndi wolungama, ndi wabwino komanso ndi wachifundo, ndi wachoonadi, sasintha, amapezeka pena alosuzera mwa womimirira iye, Mzimu Woyera. So Psalm 30, 139 verse 7. 2, kuti kuli Ambuye Yesu Khristu, kuli Ambuye mmodzi amene Yesu Khristu, Mwana wa Atate osathayo, kuzera mwa iye analenga zinthu zonse, ndipo zinthu zonse zikhala. Mwanjira ina, tikapitiriza pamene kuti onana kuti no, anthu asamakhulupirira Trinity, amakhulupirira kuti pali Mulungu mmodzi amene amapezeka pena wasuzera mwa Mzimu wake, ndipo pali Ambuye mmodzi amene ali ndani? Yesu Khristu. So tiona nawo tino ma pioneers samakhulupirira Trinity ina iliyonse. Ndiye tikawerenga document yonse ya Adventist ya Fundamental Principles, tiona nati nkhani ya 144,000 munalibemo, ma 144,000 muli chani? Mulibemo. Koma ndeti kuthaona amene pakunena kuti tikamamamba za ma principles amene wawa, nkhani ya one true God inali ilimo. Ndi paja kula ameneyo amati pa ma fundamental principles zonse tili limodzi, mona pa nkhani yoti no, Mzimu Woyera si Mzimu wa Mulungu koma Gabriel, pokhapa pamene tikutani? Tikusiyana. Ndiye tikayeza bwinobwino, tikapita apa, tiona nawo tino pa mfundo zimene iye amasusana nazo, choyambirira nato Mzimu Woyera si Mzimu wa Mulungu amene ali Khristu koma Gabriel, ndi nkhani ya 144,000. Tiona nawo tino fundamental issue imene inafunika kwambiri, monga ilo ngati amakamba, ndi imene akuno imene amayibweretsa nato Mzimu Woyera ndi ngelo Gabriel. Nkhani imeneyo ndi imene amamususa kwambiri. Koma nkhani ya 144,000 kuti ndi Ayuda achane, nkhani imeneyi inali yopanda ntchito, nkhani yopanda pake kukola amenepe. So Ellen White anatha kuzisiyanisa nkhani ziwirizi. So ina imwe ma fundamental principles yopanda pake, imeneyi ya Gabriel kuti ndi Mzimu Woyera, imene ndi imene inali yotani? Imene inausa mapiri pa chigwa. So ine anali pomuchenjeza, anamuza choncho. Ndete tione pamenepa akuti chani. Manuscript Releases, volume 14, page 178, paragraph ya nakuti ife tikufunika tipemphe kuwala kwa Mulungu, ndipo pa nthawi imweyo tikufunika tichenjere ndi zinthu zimene tikuzitcha kuwala kwatsopano. Tikufunika tichenjere kuti kudzera ndithu kuphimba kuti no, tikusaka china chatsopano, Satana atha kutenga malingaliro athu nditikholesa kuti tisikaone Yesu Khristu ndi choonadi cha lero. Ndipo ndaonesera nawo kuti no, ndithu Satana akukonza kuti akatenge mitu ya anthu kuti ikakhazikike pa zinthu zimene zili zosafunikira, zinthu zimene sizinaonekere komanso zimene sizizofunika kuchikuza. Ndipo izi zapangidwa kuti no, zikhale zitchedwa present truth, zimene tikaonaona kuti no, zonsezo zitikazifufuza ndi zinthu zongoganiza, ndi zopangisa zinthu zikhale zoyipa kwambiri. Ndipo malingaliro anthu akusokonekera mmene tidakakhala tikufuna kuti tiligwirizane pachoonadi. Mwanjira ine, tikamuona Chapman, iyeyo akuchosa Mzimu Woyera kuti si Mzimu wa Mulungu, ndi wa Yesu koma Gabriel, akufanana ndi ma Trinitarians amene samachosa Mzimu Woyera kuti si Mzimu wa Khristu ndi Mulungu koma ndi Mulungu Mzimu. So anthu awiri akupanga error yofanana, wina akungosintha kuti ndi mngelo Gabriel, koma enawo ma Trinitarians adati ndi Mulungu Mzimu. So anthu onsewa ndithu akukamba chinthu chimodzi. So tiona zimene atalembere Chapman zitha kumapitanso kwa ma Trinitarians. Tiye tionene pamenepa, Manuscript Releases, volume 14, page 179, paragraph 1, nakuti iweyo maganizo ako pa mfundo ziwiri zimene wanena sizikugwirizana ndi kuwala kumene Mulungu andipasa. Khalidwe la Mzimu Woyera ndi chinsinsi zimene sizinavumbulukire momveka bwino, ndipo iwe suzakwanisa zifotokozera kwa anthu ena, pano Mulungu sanazifotokozere kwa iweyo. Iwe utatenga malemba osiyanasiyana ndikuyikapo kaganizidwe kake momwe kavekesera pamene kakasiku olondola yayi. Ndithu iye pamene ukupitiriza kupereka malemba kuti no, akamvekese mfundo yako, sizikumvekabe. Iweyo zakusogolera ena kuti akalandire ndithu mafotokozero ako, komano sizathandiza ayi, ndipo sizothandiza yala, ndipo kudzera kulandira zimene ukunena sungathandiza anthu ena akachite chabwino. Ndiye tikaona pamene papa, Chapman ndi ma Trinitarians ali mu camp imodzi. Onse akukana ndi Mzimu Woyera si Mzimu wa Mulungu, si Mzimu wa Khristu. Onse akugwirizana ndi Mzimu Woyera ndi wina. Chapman angoti ndi Gabriel, anthu amene awathandiza kuti Mzimu Woyera amene ndi ndani? Ndi God the Spirit, Mulungu Mzimu. Mukuona pamenepe? So izi zithana no Ellen White akunzera akulu zimene mufotokozazo, Mulungu sanakuvumbulitsireni ziti zimenezo. So zomapangitsani Mzimu Woyera azikhala wapadera, kayakhala Gabriel, kayakhala God the Spirit, kayakhala ndani, koma nanga ngati mukutenga Mzimu Woyera akhale wapadera, pamenepo ndete Ellen White adakanena kuti Mulungu sanazivumbulutsire kwa ndani? Kwa inuyo. Tendipilizeni takunena kuti Manuscript Releases, volume 14, page 179, paragraph 2 nawo tuno: sikofunikira kwayo kuti ukaziwe ndi kufotokoza chimene Mzimu ali. Yesu Khristu atiuza ife Mzimu Woyera ndi nkhoswe, nkhoswe ndi Mzimu Woyera, Mzimu wachonadi umene Atate atumiza mdzina langa, ndipo ndidzapemphera kwa Atate, ndidzakupatsa iwe nkhoswe amene adzakhala ndi inu nthawi zonse, ngakhale Mzimu wachonadi umene dziko lapansi simungalandire, pati simuona ndipo silimudziwa, koma inu mumudziwa, chifukwa akhala mwa inu ndipo adzakhala, koma inu mudziwa chifukwa akhala ndi inu ndipo adzakhala mwa inu. Yohane 14:16 17. Ichi chikukamba kupezeka kwa posepose kwa Mzimu wa Khristu umene kutchedwa nkhoswe. Ndipo Yesu ananena no, ndi zinthu zambiri zomwe ndingakufotokozeni koma simungazilandire pano, koma Mzimu Woyera akadzabwera, Mzimu wachonadi, adzakusogozani choonadi chonse. Yohane 16:12 13. Yesu anafotokoza zimenezi. Ndete ndipanga comment akuno chimene chichi tikamakamba Mzimu Woyera amene ali nkhoswe, tikukamba zakupezeka kapena paliponse kwa Mzimu wa ndani? Wa Khristu, kumene otchedwa chani? Mzimu Woyera. Mwanjira ino tikaona ma fundamental principles, amakamba tino Mzimu Woyera ndi Mzimu wa ndani? Wa Atate, pamene Atate apezeka pena kulosozera mwachani? Mwa Mzimu wake. So tikamaona Chapman amene yuyu, iye akunati ayi, Mzimu Woyera si Mzimu wa Mulungu umene uli Mzimu wa Khristu, ayi, ndi Gabriel. Ndere ino atekozako zimene muli nazo sizofunikira kuti ine mukwanise kufotokoza kuti Mzimu Woyera ndi chani. Mwanjira ina sizofunika kuti munthu azikatha kufotokoza Mzimu Woyera kuti ndi another being, ndi God the Spirit, ayi, koma Mzimu ndi Mzimu wachani? Wachonadi. Ndi akufotokoza uku ndikupezeka kwa pena palonso kwa the omnipresence, kupezeka kulonso kwa Mzimu wa Khristu umene umatchedwa chani? Nkhoswe. So Ellen White anasusiratu zimene Chapman amanena ndi zimene ma Trinitarians amanena leroli. So taona quote yathu ija, umodzi umene amaufotokozera kuti tisathawe pa chikhulupiriro, Manuscript Releases volume 14, ikukamba za nkhani imeneyi. Actually inatengera pa kalata imeneyi. Tikamwananso zimene analemba mu Acts of the Apostles, ikukamba nkhani yomwemweyo, amakamba koma Trinitarians. Ndiye tionene menepa anapitiriza muza chani mkulu ameneyo. Manuscript Releases volume 14, page 179, paragraph 3, anena kuti pa izi zisi zambiri zimene sindikufuna kuti ndizikumbe kapena kuzifotokoza, ndizazikulu kwambiri kwa ine ndi kwa iweyo. Ndiye pa fundo zimenezi kukhala chete nkwabwino, kufasa ndi kuzipereka kuti tikapemphere, komanso kuti moyo wathu, mzimu wathu ndi thupi lathu likasukidwe. Izi ndiye zofunikira kwa ife tonse. Uyu ndiye moyo osatha, kuti akakudziweni inu nokha Mulungu woona yekhayo, ndi Yesu Khristu amene munamtuma. Ichi ndiye chifuniro cha iye amene anamtuma ine, kuti aliyense wokhulupirira mwa Mwana akakhulupirira iye ndi akakhale moyo osatha. Mwanjira ina ene apanga quote even verse ya one true God, Yohane 17 verse 3, kuti uwu ndiye moyo osatha, kuti akamudziwe inu Mulungu woona yekhayo ndi Yesu Khristu. So pali zinsinsi zina za deep kwambiri. Tikamanena Mzimu Woyera ndi Mzimu wa Mulungu ndi wa Mwana, chimene chinsinsi chachikulu kwambiri chimene chimakwera kwamwamba kuposa amene ife tingaganizire. Koma tikamba kunena ti ayi, Mulungu Mzimu, ndeti apabwera zinthu zina zimene Mulungu sanatipase ifeya. Tedonere pamene pa Manuscript Releases volume 14, page 180, paragraph 1, anaa kuti ndikufuna kuti inu mukhale pamodzi ndi thupi, ndipo ndaonesana nawo kuti ino inenso mukupereka ndithu mavekesedwe abwino pamene muphunzitsa choonadi. Pachana tuno malingaliro anu sanakhazikike yayi, sali papata, ndipo ngati inenso mulowa pansi ku kasupe amoyo, inuyo ndithu mulakwisa kwambiri. Ndipo tiona nawo tuno mulakwisa kwambiri, monga ngati ena akasogolo pano anachita, pamene muganiza kuti muli ndi choonadi chatsopano pamene ili bodza lina latsopano. Mwanjira ina mmene Chapman anapanda Mzimu Woyera ndi munthu wina apadera, ma Trinitarians mbuya zabweranso tino ayi, Mzimu Woyera ndi munthu wina apadera, mmene ndi bodza latsopano. Eno ayiti zimene akutifotokozera mmene papa manuscript volume 14, page 180, paragraph 2 anati iwe kufunika ndithu ubwere pamodzi ndi abale ako, munthu atenga malo, munthu atenga malemba osiyanasiyana ndikuyika pamodzi, eh? Imene kufufuza Baibulo kudzera m'malingaliro ako, utha kutenga malemba ambiri. Ndikaka pamodzi mwadati zikuthandiza chakuti, zikuthandiza chakuti, ndipo kuyitanira aliyense kuti akuonesere iwe ukulakwisa. Koma ndi zimene zithandiza chani pa ubongo wako, eh? Pamene iweyo utatenge malemba amweyo ndikamasulira mosiyana ndi iwo nonsenu muonera ti malembawo ukatenga m'Baibulo zimodzi. Lero wanthu kodi atatenga Yohane chapter 14 ndikuonesera kwapoteno ndi Yesu watchindiraona, mwaona apapa aonera nkhoswe ina, mwaona. So pamene tikaona Baibulo bwinobwino, Yesu ndi amene akukuna ati iye ndi yani? Ndi mzimu wachoonadi. Akuti iye ndi choonadi, ndi mzimu wachoonadi ukhala ndani? Ukhala iyeyo. Ati mumuziwa iye, verse 17, for akhala ndinu koma zakhala mwa inu. So ena naita kuwauza akulu mutenga malemba omweyo, komano sizikuthandiza kuona pamenepe. So ndi battle imene inalipo nthawi imeneyi. So ena naita anamuchenjeza chani kula ameneyi? Manuscript Business, volume 14, page 180, paragraph yana kuti kufunikira kwakuti ubwere pafupi ndi anthu monga amene ungathere, ndikuti ukakhale so kufunika ukhale kutali kwambiri ndi iwo kudzera mumasulidwe ako amene akupangisa kuti pakhale kusiyana. Apa ndiye pali chiopsezo yako pamene ukutha kukholesa mitu ya anthu pa nkhani zenizeni za nthawi, ndipo iwe sindiwe wekha amene ukukhala ndi ambition ngati imeneyi. Zidakakhala zofunikira ndi zanzeru kwa iwe kuti ndikutumize, sizidakakhala zanzeru ndipo zofunika kuti utumize iwe ngati wantchito amene udakapita kuyamba kupereka maganizo ako ndikubweretsa chipasuko. Iyi ndi nkhani kwambiri panopo, koma tikufuna anthu amene ali ozikika ndi uthenga, anthu amene adakhazikitse anthu, ndipo sitikufuna anthu amene atapangisa anthu akamwazike, kuona pamene. So anthu amene ali ndi solid experience ndi atiwo anthu amene amamususa aja paja, mapioneers amamususa akuconfessa aku sitingakutumizeni amene ophunzitsa tizimwera munthu wina, makamaka Gabriel. So anthu ngati ameneyo ndi amene amafunika, osati ngati anthu amene amanena tizimwera ndi wina. Amene anthu amene akubweretsa kupasukako awawa ndi amene akubweretsa kulekana. So tikamaona bwinobwino between ma Trinitarian ma OTG believers, amene akubweretsa kupasuka, amene akubweretsa kusinthika ndi anthu a Trinity. So Manuscript Business, volume 14, page 180, paragraph 1 akuti tsopano m'bale wanga, ichi nchoonadi chimene tikufuna ndipo tikufuna chikhale nacho. Usabweretse mabodza ena ngati choonadi chatsopano. Zidakakhala bwino. Ndiye tikapitiriza amene papa kuwerenga Manuscript Releases, volume 14, page 180, paragraph 4 anena kuti tsopano m'bale wanga, ndi choonadi chimene tikufuna ndi chimene tifuna tikhale nacho. Usabweretse bodza mwangati choonadi chatsopano. Ndiye timve pamene pakuti no ndidakakonda udakhala tisofunika ulembeso pa nkhani iyi, ndipo mfundo imene uyisiye ungafune tikhale pamodzi. This was 1891. Ene ndakumuza mkulu ameneyo kuti akulu, nkhani iyi basi muyitani, muyisiye nkhani imene sitifuna mundiyembereso yayi. So ichi chimene chili choonadi ndithu, Mzimu Woyera ndi Mzimu wa Atate ndi Mwana. Ndipo pamene taona ma objections enaja zili clear, nati chipulumutso chathu sichidatheka adakhala tino Mzimu Woyera zikhonse sanatani, sanatumizidwe. Mzimu wa Yesu Khristu, moyo umene unagonjetsa, mafunika ubwere kwa ife pamene Yesu Khristu asozedwa ndi Mzimu. So munthu akambaphunzitsa zina kuti no Mzimu Woyera ndi ngelo Gabriel kapena ndi Mulungu Mzimu, ndeti payepo ndeti chimene titafunike mu chipulumutso chathu ndi mphamvu chabe, ndeti titasiya kukhulupirira mu chiyero chimene chibwera Yesu Khristu. Ndiye izi ndi zimene ene nati adakauza simathandiyani kuti akulu, nkhani imene muyitani, mutayisiya. Tiyekerepo pa Mulungu akudalitseni kufikira titapitiriza presentation naye. Amen.